Siamo in campagna, miro voto, miro bari pa. Va che il popolo stia bascia che campagna? A che campagna tani taro iec platforma taro pubut NGO, biatinela che organizzati su Vacheripe, chi tani Macedonia, cote tane o anavalenghe, te penavlenghe, mesecina Gostivar, inso Skopje, Nacionalski centar tari Kumano, o kam tari Dolceva, taj osumnal tari Bitola, и узоламете та не пане пана побут организација кола и та не уклучиме та и романе интелектуалција а о амаро ефекти или цели амаро дикива таро са квајтано миро вото миро барипе или и ке авере во време цар сао која со и ситуација сао која со рома на каде која кала палуне нековор берша те шај дисарте овенци диме ки рик а те допек шај пе о рома толен ефектно GDP. Авдијетано и ек бут импортатно диве, диве е романе Чибјакоро, ко сумнал, ко бајтано инициримо и андо ки Загреб, та е авдијетно диве и нема шај пе ко центари, ангедеро баро кере е закон ескоро, о кере котара парламенти, ко те паќава каква беш, ко омена ко на бутедер палем дуј депутатија романе, тари кој е риковен нековол, сутено мај импортатно, о Рома, аквадром, те ден поро вото, те шај те си кавен пиризор. И зор и тани кај акеа тем, на не сако нескири, си ви е ромен-гири. Тај нашти е ромен, сате си ден петаро лачи пасот треба да те долен и тем, тај со се акеа тем и дај. Ако тани дај саво ренге, треба да тоа и дај е роменге. И од ова ваќеравале ко ки романи чипте шај саворите халјовен, а окова со пиум вашо саворен детар, аква амари кампања, маромото, миро вото, миро барипе, си кај амен камаја о насвали песо ќе ја управа менде, те си дилпе. Те дилпе менје одраба, со менје требена, а одрабајта не те дилпе о нијамја е законесере, о права, Товен коамари рик, а на товен учарде и това блокириме, стопириме, таро са окола со тане са вере на циенге, тај нашти Македонија тоа само дуе на циенгире, треба тоа са и на циенгире со джидина, машкароленди ек баро нумеро тано рома. Ја, амаро Дикибеј, узвола кала парламентарна елекција, пало два вена и локална елекција, ја мен, ака на ракаеме на кате, ко старти, ака те тари и екутни, шај те ваќера и качол е кутник и лума, барвало со сиум, со сиум тари тем, ко те исимен романи комунитетета, и паќава кај од вака джал Мајдуресте, а и паќава кај о романо гласо, ко са институција, ко парламенти, ко вол шундо, тај респективимо, со се амен симен од ова чачипе.